E puntonan awe ku nos a trese, nos sa ku nos tempu ta kòrtiku, ke nos a trese algun punto. Nos sa ku tur e gremionan promé ku nos, nos a wak hopi di e videonan, nos a wak ku labor ta un tópiko grandi. Nos no kier a lag'é afó, nos kier a trese dilanti tambe pa bisa mustra ku e ta un problema di bèrdat den tur e sektornan. Bo sa ku tin hopi proyekto na Aruba ku ta kohe tur e trahadónan di sektor komersial, unda ku yora e sektor komersial tin ku bai buska di otro sektor i lanta e preis ku ta buta nos mes manera ta bisa hasi un inflashon konsiderabel pasobra nos mes mester keda lanta e preis so no tin trahadó na Aruba. Sabiendo tambe ku tin penshun hopi miles a sali afó i mester hopi miles. Un tópiko nos a trese dilanti tambe. I atrobe nos tin ku zòrg un manera dor di inflashonnan kinanan kon nos ta bai baha e gas. Pasobra nos por keda subi e gas, nos tin ku bah'é i topikonan ku tambe nos a trese dilanti, e bank chargesnan ku nos a papia riba dje den pasado, nos sa ke ta un kos grandi pero tur charge aserka ta subi preis. LNG tambe ta algu ku nos a papia riba dje, nos mester klaridat riba esaki, ta algu ku bèrdat e preis ta bai baha pa pueblo, si no Si den nos komprenshon e konoki ta bai limitá koriente alternativo ku por bai baha e preis, mi ta kere pueblo mester haña klaridat riba diferente di e puntonan ku nos a trese dilanti awe. Ta spera ku e gobièrnu nobo lo duna e klaridat ku ta anhelá? Sí, mi ta ègt spera ku nos ta bai haña e klaridat riba esaki. Un punto ku nos a trese tambe awe diferente, un punto ku nos a trese dilanti ku no ta ègt na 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 komersio ta e parti di e real estate na Aruba. E siudadano na Aruba no por yega na un tereno ni na un kas. E ta kasi imposibel. Pakiko? Pasobra nos ta lagando tur e hendenan internashonal bin kumpra djes kas. Hasi negoshi ku nos kas, un hendenan internashonal por bin hasi negoshi, pero ora bo hasi negoshi ku e real estate di Arubiano, anto i ora bo ta haña gobièrnunan ta bai bisa si, pero nos ta bai kohe belasting, anto nos ta bai traha algu pa e Arubiano. Esei ta un slap in the face pa e Arubiano, pasobra bo ta bai bisa e Arubiano nos tin ku bai hinka bo den gebou chikito patras, pa e stranhero tin tur e kas grandi na Aruba. Ken e preisnan ta birando impagabel, ke mi ta kere ku gobièrnu mester look into esaki. Pa futuro nos por stabilisa esaki, baha e prijs di real estate pa un Arubiano keda cu e tradicion cu nos tin cu nan por tin nan mesun cas. Diferente topico tambe nos a toca riba esakinan. E tema di diversifica for di unda nos ta importa productonan tambe a worde poni riba mesa. Tambe a worde haci. Nan, esey nan ta preocupacion di gobierno cu a puntra nos, pero esey ta Aruba mi ta kere manera Awor bisa no nos ta importá di hopi kaminda na mundu ke si tin un problema un kaminda vooral e parti kuminda nos ta diversifiká e tresé di otro kaminda ke esei nos komersio lo tene bou di kontrol i i ke nos no ta kere esei ta un problema grandi pero esei tambe a papia riba dje. Si e tema tambe di AFTA, Fair Trade Authority, su ròl, bos ta mira ku e mester haña un mihó ròl òf? Bon, nos no a tocha esei awe, pasobra ya ta ta e tempo ta ta kòrtiku, pero si nos tin nos opinion riba esei. Aruba Fair Trade ta bin, mi nos nos ta kere ku e ta algu bon, pero nos sa ku e ta bai haña mas poder, den sierto kos no mester wak, pero esei ta un tópiko nos no a tocha awe, pero ta un tópiko ku si lo mester atenshon riba dje den futuro.